Ku Malawi kunapezeka rutile and graphite, miyala yofunikira kwambiri komanso ndalama zambiri. Funso nkumati kodi ife ngati Amalawi tilemera, tipindula, kapena history is the best teacher? Nkhani imene ndayiona wiki ino ine ngati Malawi yandipatsa mafunso. A US Embassy anayika ndithu chithunzi chonena kuti kampani ya Traxxe North American ndi ya Sovereign Metals apanga sign akuiti off-take agreement ya graphite wa ku Kasiya. Ineyo ndirangoona zimene zonso chimene chinabwera mu maganizo mwanga ndi chithunzicho. Pa chithunzicho chimene chosayinira mgwirizano sindinaonepo Malawi. Don't get me wrong, tili ndi Malawi ngati mene lili Suleiman Zamiacha, oyera khungu, achimwenya, achindiya, mwinanso ena ndi azungu ndi Malawi. Komene kungoona chithunzichocho azungu amene anaonetsawo sa Malawi, koma ati pasayinidwa mgwirizano. Mutati muone ujeni ku Kasiyako ma minerals amene wanda ndalama zambiri ndi zinthu zonena kuti it can turn dziko lathu lija to be one of the richest countries pa dziko lapansi. Zinthuzi zilili ziyendetsedwa bwino. Pano pamene lili miyalayi zili ngati mwina dziko lapezeka ya oil, futi miyala imeneyi ndiyofunikira kwambiri. Ndene nakhalabe kumaganiza kuti Amalawi ali kuti. Then I started digging. Napita ku page ya Malawi Mining Review. Iwo ngati Mining Review ndione kuti arichani pa nkhani imene. Ndinone also angopanga shares zimene US Embassy ayika sanalembeso china chake ayi. Then naenda napita ku Ministry of Mining and Energy. Kupirwa mene kujapo chimene ndakaona ndichonena kuti pa 9 kulekezera pa 12 Minister of Mining anapita South Africa kumene kunali zochitika, kumene arana akapanga showcase Malawian minerals. Kachichewa cha showcase ngati kunyaditsa, kukanyaditsa, kukasiliza, kukagadisa kuti ife tili ndi ma minerals. And it attracted anthu ndithu noti ali interested kudzapanga mining ku Malawi. Ndiye chichitikire ndi zimene zizi sanalembeso china chilichonse pa page pawo chokhudza nkhani. Koma dzulo taona US Embassy alemba kuti pasayinidwa oil, komewa sanalembe. Zimene bene zinandipatsabe mafunso. Ndi dzulolo aku Ministry of Mining and Energy analemba nkhani yawo imene nonapita kukayiwerenga ya mkumano umene anachita iwo ndi ya UNDP. Pa mkumano umene anachita ndimawerenga line by line, mapanga highlight mawu amene neo zindakangiriza ndidabwitsa. Anena kuti mkumano umene unalopanga focus za ma small scale miners, anthu amene amapanga mining ma midzirai kunchewo kwapezeka gold amakumba, ayi kwakuti kumudzi kwakuti kwapezeka gold akukumba, akufuna ndithu apange ngati partnership ndi anthu ngati amenewa ti ma small scale miners. Amakambirana zimene ndi ya UNDP. Ndemu kukambira namo statement imene anena ayikaso pa Facebook pawo Ministry of Mining akupempha a UNDP kuti alembe executive summary ya proposal, akatero azipange submit ku ministry, akatero ministry achitogwitsa ntchito chizungu choti expedite review and implementation. Kurantho zuri akaziona zimezi zimwe changu nkuzipanga implement.
This is where our problem is. Apa pamene mavuto athu ali. Pa negotiation table, ifeyo ntchito yathu nkupita kukasainira, ntchito yathu nkupita kukapanga review. Why can't we as a country kukhala ndi voice yathu? Kuti ifeyo tikufuna easy. Take it or leave it. Chifukwa mmene zinthu zikuyenera kuyendera ndi mmene momwe. Osatiwa ngati ministry akuapatsa mphamvu a UNDP kuti iwo alembe azikozekoze akatera azibweretse iwo ana akazipangene review nkupangano implement. Ine ndilona zimenezozo nakhudzidwa kwambiri. Ndetili pomwepo sona ya president anena kuti apanga ban export ya raw minerals. Izizi tosi tachilandira ngati Malawi. Koma tikufuna zinthuzi zichitikedi on the ground, pa ground zichitike. Ndeyi memorandum yapangidwa sign mapepa lali kuti zasenidwa zonzoti chani. Kodi nde kuti graphite iyo ndi rutaro amanga ku processing plant kukasiya. Processing ineli yonse zichitikira kukasiya. Kapinaso zikhala zomwe zija zambuyozi zomatenga ma raw materials kumatumiza kunja. Ifeno kumatitumizira mabarili kumakula. To be honest, ifeyo khala ndi ma minerals ngati amene wawa, tikuyenera kukhala pa negotiation table ija with a strong voice. Tikuyenera tukanene for ifeyo tili nazo zinthuzo. Nkunoti izizi mutsatira zimene ife tikufuna. Ngati simukufuna, leave it. License tipereka kwa ndani? Kwa anthu ena. Ine zimene ndikuganiza. I'm not against kuti maiko ena abwere atithandize za mining. Koma ndifuna kuti asatidyere masuku pamutu. Kukuyenera kukhale processing zomatumiza ma raw materials chani ayi. Mgwirizano umene udzikambidwa padzikhala transparent. Ngati ku ministry akhale ndi anthu awo ma technocrats adziwerenga zonsezi kuzukuta kulemba ma reports. Ifeyo tisangokhala aripasenidwa mgwirizano ntchito yathu ifeyo kukasenira. Pamene pakozedwa mgwirizano kuti khali ifeyo takoza nawo. Ogwiriza nawo tidzikhale ifeyo ndiwo osaliwa apanga chinthu ifeyo tikukagwirizana nacho. Tikatero tipeze kuti tikungokukutika koma ma solution amavuto athu alipo. Sindidziwa kuti inu muganiza bwanji.